Ya, halo. Abang lagi di mana? Lagi di rumah Bang Salim ngeliatin burung. Ada apaan? Pulang sebentar, Bang, ada yang mau diomongin. Lalu ya rumah dekat aja pakai nelpon. Lagian abang, dulu sebelum kawin, abang sering banget ngasih Neng hadiah. Sekarang boro-boro. Ya itu kan dulu, sayang. Ibarat kata nelayan dapat ikan, buat apaan ngasih umpan lagi? Lah, diputusin. Bang Salim, pulang dulu ya. Ngantuk, mau tidur siang. Sayang, buka pintu dong. Ngantuk nih. Sejak kapan, Bang, nelayan tidur sama ikan?